Jiyana me ji alî çalakiyên xwe yê rojane ve jî bi dawî dibe. Spas ji bo yî amadebûna we, ji bo yî ez çi bêjim yanî dilê germ û piştgiriya germ û xewna ziman û çand û wêjeya kurdî ku roj li pey rojê li vê cografyayê germtir dibe. Spas ji we re şehîd nabin. Ji çalakiya me ya îro bi semînerekê muhadereyekê dest pê dike derbarê kovara Pirsû rojnameya Newroz mamosteya Newaf Beşar wê ji me re pêşkêş bike. Bi hêviya ku bikaribin hem sûdekê werbigirin û hem jî em bikaribin di dawî de gengeşeyekê li dar xînin û em bikaribin cîhan wek di nav dilê Gulîstana weşana Kurdî Li Rojavayê Kurdistanê hinek xal bin jî em bikaribin zeft bikin sûdekê jê re fermo mamoste. Programa me îro pir têr û tijî ye û pir dewlemend e jî. Wê xwendina helbestê bi zimanê kurdî were xwendin, her wiha bi zimanê erebî, her wiha çîrok û kurte çîrok bi her du zimanan zimanê erebî. Heştemîn Festîvala Çand û Hunerê li we pîroz dikin û em. Hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistan jî spas dikin û ev derfet bo me amade kirin. Di vê semînerê de bi kurtî be jî em ê li ser jiyana dîroka du weşanên bi zimanê kurdî ku li Sûriyê eve derdora 30 salî ye têne çapkirin û belavkirin. Belavkirina çand û gotara rêzgirtina nerînên hev de, avakirina bawerî û hestkirinê di civakê de, di çarçewa yekîtiyê de bila û pir pêwîst e ku nerînên me ne yeksa bin. Çimku cudahiya nerîn û baweriyan ba ku jêdera pêşveçûnê ye, zengînkirin û pêşvebirina jiyana ramyarî ye. عن وطن سدت كل الطرقات إليه متى ستخفو مرايا هذا الحلم. بس أقول أبحث عني وأنا أعبر من غربتي إليك وأتهيأ لألقاني بين يديك أعد إلى العشرة. تقول القصة: في جيوب الزمن خبأت قصة والكثير من الحكايا. تقول القصة: كنا حديثي العهد لرائحة البارود، لذا عندما دارت رحى الحرب اقتنيت خوذة. السكين اللعين هذا بشير هو عبد المقصود الحسيني يعتنق ظلها، يؤدي صلاة استخارة لنبوة القصيدة، يطهرها كمومس العمياء ويحيل معبدها إلى أقصوصة لأطفال شرمولة. وليس لها جناح رصاصي، لكنها تحمل قلبا بعيد المدى. دعوها تنم معكم في هذه الليلة، علها تنجب حبا أو حبا. أمهلوك موتا والفراشة لا تقتلها عيناك، أمهلوك موتا والفراشة لا تقتلها عيناك. ميلادي وميلادك، ميلاد أجنحة مرحة وسع السماء تنادي حريتي، ميلاد أبواب مشرعة في وجه الريح مكرهة لا بطلة. Bila haya min jê hebe da ku vegerim, hezkiriyê min şîna xwe nagirin. Her payîzan tînim bîra xwe. Êdî kavilekê wêrankirî me heta bijangên te dirêj bibin. Umrê min li deştekê hêviyên jinekê maye, çîroka ku li ber qehweyê diçûrise. Dibêjin dema ku lawir li pêş dikeve dibe insan û dema insan li pêş dikeve dibe helbestvan. Yanî tê wateya eno dema ku mirov digê asta helbestvaniyê divê ku tim û dayim hest, wêne û nîgar di helbestê wî de peyda bibin. Reşî derçû bû roj hêlat. Bû serxwe bûn bûye felat. Ala rengî xemla welat. Ala rengî xemla welat. إلى هذا المنتدى المزدحم بجموع لا حصر لها من البشر. فضاق المكان في هذا النأي بأهله حتى ألجاهم إلى السكن. Min bawer kir ku hemû zarok bi vî awayî ji dayik dibin. Bi mûşekan navkê wan dibirin, piştre dayikên wan koç dikin û ji wan dûr dikevin. Di kêliya pêşî ji jiyana min de ew xewn û xeyalên ku min di bazaroka diya xwe de di derbarî çiyîna çiyîn û çawaniya vê jiyanê de ava kiribûn bi carekê re rûxiyan. Ez dibim şahek ji cîhan. Evîna te kirim ciwan. Ez fêrî her tiştî kirim. Îdî namînim ez nezan pêlê evînê ez birim. Min evînî nizanîbû. Min evînî nizanîbû. Berê yarê te bi te bibînim. Hezkirinê reh danîbû nikanim ji dil derxînim. Ber ba ye. Perîkek tu li ber ba ye felek serê te geriyaye. Çima mafê xwe berdaye tu lîstoka demê maye. ممر واسع إلى النار مذ كنت صغيرة سمعت كثيرا الجدائل عورة الجدائل ممر واسع إلى النار. Siwarê tirabêkê tirabêka destnimêjê dawşand. Tirabêka destnimêjê dawşand dema xûz. Bi gangulokan firkand. Çi kesê civaka sivîl, çi kesê ku wilo ji mala xwe hatiye ku vê mehrecanê hazir bê, em pir spasiya we dikin. Bi rastî şanazî bû bo me wek henerekê ku hûn werin beşdarî vê festîvala giranbiha bibin bi rastî û ez bi xwe wek kes pir kêfxweş im û ez bawer im jî eger tiştek me neke yek di cîhanê de wê wêje û helbest û çîroka kurdî me bike yek. Herêma Çiyayê Kurmênc an Efrîn beşê herî rojava ji başûrê biçûk e. Ew li rojhilatê Çiyayê Gewr Emelos yanî Selciqa Skenderonê dikeve û weka aliyê jêrîn a Hîlala Zêrîn jî tê naskirin. Peyva Kurmanc li gorî bîr û baweriya ola Êzîdiyan ku ji du peyvan pêk tê, kur û manc yanî kurê paqij û ev nav serenavke ji bo pêxember Şîz kurê Adem e. Çiyayê Kurmênc navê xwe ji gelê ku lê dijîn ango ji gelê Kurd girtiye. Miletê Çiyayê Kurmênc pir kevin e lê di zemanê Împaratoriya Xorî Mîtanî hebûn û ev bajarê Xorî.